Sì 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 Quello è il più bello al mondo Mamma mia Non vuoi che? Ah? Sì Sì No ma che dici cosa sei mica Leggio Balla Eccolo Come si chiama l'italiano? Come si chiama l'italiano? Spazzolata Spazzolata O poi C'è la pistola E' la pistola E' la pistola E' la pistola E' la pistola Facciamo questa pistola Che fai? No Non va dire qui Tutti vicini C'è gente C'è gente Di fondo a noi Sì Lontani? No A casa di fondo A casa di fondo E' un po' di sparare un don Oh stanno sparando Stanno sparando Avviciniamo 35 A corta uno A corta uno A corta uno A corta uno A paà Oh Oh Ma non lo so Ma non lo so Oh Oh Questa danno a kill Eh? E' la madre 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 Sanat Non vi Sanat Il cagano Era kuin Un po' had bravo aglio poi mi serve un'arma per farlo questo tipo il pistolo doppio ma non è così non mi piace proprio a me la mia stessa storia lasciate un po foro viola poi diceva il band la casa 101 ma non è così un'arma come siete messi i coppi perché io sono un po' guagato picco più piccolo ce la vede picco e pompa ma chi va ah si guarda la temi stand a 5 minuti piccolo nessuno eh piccola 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 ha mostro una bocca, ora lo so bene ok, ora lo so una bocca tattico verde chi lo vuole? io mai no, la ci sarà un po' con la mossa, un po' con la mossa io li posso portare oh, a me mi servo, a me mi servo se non lo faccio o lì è stato lato, lì è un po' con la mossa lascia tutto da noi e no mi servo perché è subito c'è un po' di me, non ca' è un po' che mero tu guardi l'altra? tu guardi questo? tu guardi? hai messo il primo gioco? hai saputo il primo gioco? hai saputo? hai un po' hai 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 dai a posto ma sta portando a vicino a robic e raccolando ma cagliuolo cardinez carbonato silenziato vero o ma gente da voi massimo ma si può decisi potergiti a terra uno allora kill no sacca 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 nooo da niente da niente fate cosi su porco una miseria devo annaccia la misura si muove niente ciupate a tenere come fanno così con la cina che non ho fatto capire niente da allora hanno accusato come che mi sono uscito un bacio dove il bomba che fanno zumba la domanda ma mi spiace massimo ragazzi non faremo sì sì fatto poi mi sembra un buon gruppo e l'assalto su tutto l'assalto ce l'avete pure a me no a me servono colpi piccoli cecchina ce l'avete cecchina neanche cecchina avete colpi piccoli tieni 54 dovevo andare come il pallone dovevo andare non lo so abbiamo agli in volo prima ma come sono accusando calderò con la mani eh pui oh ma qua giù eh oh ma eh una mia fatta sdicalà che è ok andiamo eh mai vai giù la città diritto posso diritto a lui io mi diritto sei andato a portare il cavicino eh caro caro sono gay ma eccolo andiamo ah lo sapevo ma come ha fatto ah vai giù parco non levo più perché perché non ce l'hai fatto vai a me ma che si cosa lo fanno su io che emendo vai vengo da voi andate al parco andate al parco andate al parco vengo da voi ma ci rimasi farò uomo tu la dà la grada ha fatto proprio di se vieni a te lo dà lo stimo prima cinta jump eh boh c'è sto coi eh poi sono vicino a massimi pietro tu vi credo che lo dice vengo da voi vengo da voi di nuovo vengo a dare male e io mi devo dare che vengo a dare vengo a dare vengo a dare eh tu c'è una regola, c'è si me l'ha fatta una suza la toglia la tamburo però eh perchè l'hanno uvato? nooo ah non vieni sta più era troppo forte quello è se vabbè dai puoi metterne a me pure a lieve per lo fare la metà fatto ma che si si però t'erano fatte troppo forte ma sulla silenzia da blu è buona allora che c'è? ehm? un traghetto sulla silenzia da blu è buona allora ma è appena avanti vabbè tu dici cosa vabbè ti tolgo subito perché ti sovendicare son te facevo tu a si fa male sta vattire dai tengo uno scendino per te io sto mandando due medici no medici tre due civili i due band chi lo vuole? la bomba blu è il nonno e io non voglio oh che sei io come? vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua aaaah 69 data rizzacca ho il bianco vieni qua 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 vieni aiuto a un palazzo ti caccia ma sono stanno altrimenti ma cosa ho capito non è un diametro non è un diametro ma la gente si stanno spagando e io me la prendo a direto e io me la prendo a sinistra non a destra e io me la prendo qua ma la direte non la jump e nel pull è un po' rilla la bascetta e io me la prendo già molto prima perchè nell'acqua è peggio toppo tempo siamo stati qua toppo tempo wow questa lombia oh c'è gente c'è gente due sono douche una tec ma chi è? quella sopra me? no sopra sopra andiamo adoro quest'è un'acqua ok aggiungare e tutto 주 vest38 let's rip tu as newest sono fin laЧardest vanno Io non ci hai fatto Massimo band eh Massimo massimo band Ah, due medikit Oddio Sì, non so di cosa Guardi la coppiccichino, guardi un Tutto che ho preso Coppiccichino Eh, io la tengo nuova Oh, chi vuov' ho appena quanto Io Guardi, non so, mi dobbiamo vedere Ma ti vieni coppiccichino, ma si vuoi da qui Ma si èma cisa No, in tei potete mantenere Cegurino, o me di Dami Dami coppi piccoli cichin, vieni per favore Mande qui e cosa? Ma mantieni bene Chi? Che? Oh, oh, si Assalto? Stato a posto? Sì Quanto ne avete? Sono quasi fullo Ua vici dammelo blocco al lupo Io ho 9,39 Ua vici dammelo blocco per favore No dai, hanno bisogno Bravo Bravissima vici No no Per essere cazzo ho bisogno di pompa ve lo dico eh Adesso sono tredici Ma vabbia Gio ma vabbè Tengo 199 Avanti a noi, vai giù Hai giù, hai giù, hai giù Vedete se hai scopocare uno da te Aspetta, aspetta, aspetta Nooo, l'hai fatto spostando L'hai fatto spostando, l'hai fatto spostando Aspetta un secondo Aspetta Ho fatto Non sa che ho sparato Aspetta un secondo, ti ho sotto mica Ua vado qui Il guaccio blu vado com'è bello Affaccati Affaccati 75 a 1 Affaccati L'hanno costruito con un battone Affaccati Aspetta Oh oh Ma dai oh Oh ma hai dei miei scendini Uno solo Affaccati Oh ma è mega fortino C'è mezzo, bello e buono Aspetta Allora ci si riesca a buca una, ma puciare subito E' fa forza E' fa forza E' mi ci faccio, lo sanno tu quando ando a fortino Accordati Che fai lui L'ho detto Ma bombarono subito, ma fatta Ma giù è una pucia 105 a 1 a 105 Vi copre le spalle Alluagna c'è i bucci Grazie ma No Me la fa pure il primo posto Una di vitto o no Oh ma sapete? Stai a posto? No Eh Una red Una red Una red mi ha fatto Wow, fucile a cacci n'è buono Proprio duro Mannaggia Sei più alto Oh bianchissimo Davo, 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 davi, davissimi, davi, mi state facendo eccitare cazzo Oh ma poi c'è che vediamo medikit con questo coso C'è che vediamo cosa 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 baci e sane solamente lanciano a zivi o la capo di video posso portando di medici vicenda non è di che tappi ci vediamo su chi avete viaggio che sta all'inizio ma di caro che non arriva non c'è niente non c'è niente sta prendendo niente di cura però la gente a 300 atta sia a sinistra che a destra io ti metto parto o che poi lo fermiamoci non spagate non spagate non spagate non spagate ma mettono in mancavo mettono in mancavo e di malus sa che guarda la sinistra guarda è uno solo è uno solo no sono due sono due adesso ma si mangia sagrati un malagio massacrato bravo massimo bravo massimo vota messo qualcuno da vita o ma sono affianati e stupini su trascensi trascensi un corpo ma cura subito a bianchi e vende ma se conosco cosa può maria da mangiare o della giamba cassa succhini buco e stanno che tu c'ha sono cambiato c'è un paolo giudici nato che a tutti già fa piace la cosa buona o ma dieci cindini io ho capito fiduciano e hai avessimo fatto mai di che incivano l'occhio ok la tua gamba di acqua tessuti il anno per la giro la direzione gp entici ok mamma metà la gira vabbè la massima dell'administrazione ma sei da te farai carlo Cà, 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 cà Ah, non sta a viaggi Massimo! E come faccio? Mi sto preparando Ah, abuso, popo ninja su Guarda Come andai? Bella! Ah, io mi sono arrivati a me Una per Una terza Una è bianca, ok Ha eliminato Ma che pazizzo Oh, soccato, soccato, soccato Mamma mia, va giù Popo ballo, popo ballo Si